Ok, hnub no yog 9 hli ntuj vas thib 3 2018 na. No yog Ntsuab Tswg tab tom coj quas puj me nyuam tuaj yos tsaj tom hav zoov. No nyob Xam Nwm los Ntsuab? Puas yog? Es cov no yog Yij los? Nquab dlais noj txawv faj khuam los? Cov nquab dlais Nplog teb no puas qab na, cov nquab dlais teb chaws Amelikas na yog? Qab dlua los? Cov nquab dlais na tau ib lauj kaub na, tej taw dlaj ntsuv xwb. Yog peb tuaj mus ncig teb chaws nyob rau Nplog teb na, tij na, nej yuav tau mus ncig teb chaws Nplog teb hab txhob pw teb chaws. No yog nam tij ob tug na, cov puj Hmoob Amelikas mas luj luj li no, lug txug Nplog teb mas mus tsis taug kev ob no. Tus dlej no los muaj ntseg kawg hab, tab sis puab muab los lom hab puab muab hlawv hlawv tuj noob zog lawm. Tab sis xyoo no cas peb lug tsis muaj na, tsheb ob xyoo tas lug peb lug mas muaj ntseg heev. Muaj ntseg heev puas yog? Cov dlej nplwg quas tsag li no ces yeej ntxim muaj tsoob tsi muaj ntseg yom. Muaj ntseg keem hab muaj ntseg pam mooj. Ho peb ntaus qaav laib ntau kawg hab. Muaj qaav hab puas yog? Yog yus nyob hmo ntuj mas tau qaav noj yom. Tab sis peb tuaj yos ntsuab hnub xwb ces ntshe laib noog noj xwb lauj. Peb yog Hmoob Amelikas peb tsis tau luag nyob tom hav zoov ntev tsaus ntuj, ces peb tau mus tsev hab. Tau mus pw npab phav xwb yom, nyob tau. Saib na, no yog ib co nqaj yij hab nqaj nquab dlais noj txiv faj khuam no na. Nquab dlais noj txiv, cov no yog txiv dab tsi, cov lab lab no yog txiv, thaij ze soj, txiv dab tsi? Txiv qos tsuv na. Txiv qos tsuv yog? Tau puv dlua. Nquab dlais noj txiv qos tsuv. Tsog kawg, yog tas yog ci tau mas muab ci ib leeg ib tug mas ntshe yuav sawv yuav caag qaab luaj yom. Cia saib cov nplooj no, nplooj qos tsuv dlej, qos tsuv dlej zoo no. Coj ob tug no lug txug Nplog teb noj nqaj ntsuab ntsaa ib zag na. Npaum los? Muab tua ib plag, muab tua. Yog mas, muab lub ib ntxuav, muab tso, tij muab lub ko theej rua tod, muab lub, muab ntxuav rua es mas hau ob lauj kaub thiaj li zoo hau. Ntsuab rua ib plag qha rua tsis ntxuav ntawd ob lauj kaub mas tsis ntxuav mob sab. Tsis ntxoov nyob npab phav tsis kam tuaj, aib mus tsis taug kev. Tsuas yawg tsis kam lug, yawg tas tej dleb hab laj laj plos hav zoov no ces yawg nyob tom npab phav, yawg pw xwb no ces peb lug noj tseg yawg. Tab sis yeej moog kua taw dleb hab na yom Ntsuab yom. Mus kua taw ib xuab moos os, nqeg haav nqeg haav xwb ces thaum lug nce toj na. Hab sab Xam Niam no ntxhab ntxhab lawm. Ua lub no phwj na, muab tshu ib plag nkev taag ces ntshe lab dlha mus nqa nkev ntxiv. Ub, ntxhab tag tag, tej toj roob hauv peg nyob Nplog teb no. Npau ces tsuav cov hau kag tsuag. Tsuav kag cov hau tsuag. Muab tsuav kag pov rau hauv ntsuab, muab ko hau ua ntej mam tseg lub ua qab. Tsam ib plag cov dlej txag ces nws sib xyav lawm. Ntxim qab kua, tsw qab quas ntxag lawm. Vam khov koj xwb yog. Saib na, peb tsuav nqaj nquab dlais hab nqaj yij hau ua ke. Yam no mas miab heev na yam no na. Nag tuaj noog, tau kwv Pheej Nyam lug nyob rau teb chaws Nplog los, nyob rau teb chaws Nplog yeej lom zem heev tab sis mas tsis ntev no puab tsis yuav txwv, puab tsis puab txwv puab tsis pub peb tua nag tua noog no ces ntshe yuav tsis laib lug ntxiv. Lug ntxiv yom. Tsis ua cas, mas nyag zag puav noj. Tej cov nqaj tshab tshab fresh xwb na, organic xwb na cov no. Cov no ces noj tag ncu quas ntsoov na cov no. Saib no na, ib lauj kaub no, yuav hau ib lauj kaub, tag mam hau ib lauj kaub no na vim tas lauj kaub miv zog lawm. Nej leej twg pum no ces yuav tau npaj na, peb rov qab lug noj dlua lwm zag na. Tsuav kuv luj zog tsuas tau ntau a. Tab sis ntshe tsam luj ho sav tsis txhaws zoo no xwb. Tuaj cov hauv ntsuab ces nws sav tsis txhaws zoo na. Koj saib no cov nqaj mas lab ploog li no, ua npias ni na. Yij Them, koj moog tsuab ib lub ntsoog los koj tsis laib ntsug peb noj Yij Them na. Koj nyob tom Phoo Xab Vam xwb koj tsis laib noj na. Peb pab moog tsuab xav nws peb tau noj a. Tsis ntxoov meb nyob tom Mab Phav xwb meb pawv noj zag no. Tau noj yom. Nyaj tsis laug cov no. Tsis tau paub li yom. Ntsuab, koj muab ob lauj kaub no hau zoo tuab yam los hau kom ib yam txawv ib qho, sim seb qab no cas. Ua hov xwb yom. Es tab seb lauj kaub twg qab li cas no yom. Es ib plag yog tas yog ib lauj kaub ces txhob ua xwm los ntau, ib plag peb sim thaj paub qhov txawv. Es lwm zag no ces peb lug dlua qhov twg qab ces peb moog qhov ntawd xwb. Yeej tso li ko, tso li. Yeej tso li ko mas, yeej tso li ko mas. Tso tib si lawm. Peb yog tuaj tso av dauj noj lab kua txob. Tej no tsis muaj kua txob ces tsis qab no, noj nqaj nag ncuav nqaj ntsaj nqaj yij no. Yog nqa lab nplaj phev pawm tuaj hau kua ntshab si nphoo nplaj phev pawm zug. Sab txob. Thaij li no xwb 10 nas this. Ib plag moog txug tsev, tom npab phav muaj internet mas muab upload muab rua mej saib na. Ib chim sav sav tso li mas thaij ib teg rau mej saib.